Kä dɔr mi cual Nuɛr mi ji̱n dɔr mi cual Nuɛr pä rɔɔdu piny. Kä bɛ lat bä pal yee kä piny. Kä ca kɔn jiök rɛy riɛn ni kuɔth liɛŋ ruac ji̱ nöŋ ɔ ka̱n. Kɔn walɛ ba ruac kɛ cienyni. Tëë din mi la kɛt kɛn ni. I̱ bɛr gɛɛt cɛ tuɔ̱ŋ diaal töl nɛn puɔth gar wi̱c duel yɛ baŋ ja̱a̱ŋ. Daa biet cikɛ kuäär. Daa biet cikɛ kuäär mɛ let cikɛ kuäär cu ca bam, cu ca bam ni ko̱r ben. Cu bɛr gɛɛt a tɛ wɛl wɛl. Nyali ca bam ni bil pam ca ŋany ni te ci ŋany mɛ dan kɛ ja̱a̱ŋ. Ber kɛ mal ji̱ raan Kuɔth Nhial ci bänä cɛ lɔcdä tɛth kɛ nɛn du nyam mi gɔaa Kuɔth Nhial puɔth. Ɛn thiec ɛn bä kulɛ thiec kä kɔn do̱r mi cualä Nuäär liŋä ni kɛ ji̱ dhum mi gua̱a̱r naan biɛ liŋ teni kuurä. Mi ci lɛ ca lɔc mama mual diaal walɛ. Ala kɔn ni diaal kä South Sudan wiɛ kɔn ni wä ma nakä kɔn ciöt wut mi cua Riɛk Macar nakä ciöt wut mi cua Riɛk Macar. A cuɔ̱ŋ bi la raan ɛ. Dee raan tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ la latdɛ jɛ. Kä raan mi cia ji̱k ɛn ɣöö jɛn i̱ bia woc dee yɛr i̱ kui̱n ram mi gua̱a̱ mi dee yɛl ɛ bo̱th. Kɛ cieŋ ni cieŋ ni gat cik la ji̱k ŋak baba ɛ ŋak mɛ cɛ gɔaa ni kɛ nɛn. Ba ji̱ ben luäk ɛn ɣöö ji̱n ŋak päl gan muɔr. Ni lɛ dee ma cɛ bi gɔaa cu dhɔr däk. Lia̱a̱ mi ci li̱w kɔn walɛ kɔn weri jɛn pek li̱th mi di̱i̱t mi ci nuɛri jek. Canɛ ku lɛl kä South Sudan canɛ thuk kɛ wun mi cua Riɛk Macar. I̱ kuɛ cɛl mi lätdɛ kä kɔn. Ɛ tämɛ da duŋ South Sudan dan jɛn thuk kɔn ɛ tämɛ ro̱l bunyni. Komi kɔn wi̱c kɔn ro̱l bunyni lia̱a̱n di̱i̱t li̱w kɔn ro̱l bunyni. Ɛ Riɛk Macar la kuäär cɛn. Mi ci waŋdan ku cɔɔr kɛ Riɛk Macar kä South Sudan. Ɛŋa ci waŋdan bi lɛp kɛ jɔmɔ kui̱ bunyni kɔn nuɛri. Mi canɛ guic ɣöö Riɛk Macar cɛ kɔn thɔl kɛ duɔ̱ɔ̱p South Sudan kui̱c ɛmɛni. Kɛ duɔ̱ɔ̱p duɔl bunyni gua̱a̱m ɛmɛ te kɔn cinɛni. Ɛŋa ci waŋdan bi lɛp cinɛni. Mi ci cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɛl ɛŋa jɛ del ɛŋa jɛ ɣöö ci nuɛri cikɛ lɛ ben tëk. Kɛn nuɛr South Sudan ti ci kan ɛ ti yiec yiec ti ko̱o̱k kɛn kɛ ɛ kɛ wä ni kɛ yi̱i̱diɛn. Ɛ ti mɛ kä Ethiopia wä condition. Kä kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw kɛ nyin kɔn. Kä Ethiopia wä kɔn di. La gat nuɛrä wa cakɛ kä mi bä lar yɛn dhɔl ti diaal ti duel gɔ̱rä kä Ethiopia kä gat Ethiopia. Ɛ la wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ŋɛny thilɛ mi lätdɛ ji̱. Ɛn ma mual diaal ruac cokdan ɛ gat kä raan mi jɛn ɛ kac nɛyɛ. Den ɛ wä rɛy ni Yecu Kritho ɛ kac dɛ puɔ̱ny ɛ puɔ̱ny. Puɔ̱ny kac ɛmɔ kac ɛmi jɛn ɛ cäŋ nɛy rɔ̱dakä den ɛ wä rɛy ni Yecu Kritho. Ci nɛy dee rɛy raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ kac dee kɛn ɛ thuɔ̱kdɛ. Dee ɛ ŋa̱cni Kuɔth Nhial ɛ ŋäc ciaŋ cuŋni mɛ ŋäc ɣöö nɛmɛ ɛ kac kɛnɛ mɛ thuɔ̱k ciɛ dee ŋäc ram mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ la wee yɛn diaal te ci gaat bi rɔ jiäk bikɛ yɛ wa̱r tuɔ̱k ɛ ko̱o̱t duel gɔ̱rä bi raan ben cuŋ nɛnɛ la wee ci duŋdu aŋɛɛny nɛnɛ ci dual kɛ ba̱r kä ba̱r ŋäc yɛn ɛ jɛn gua̱n ciey teni mi di̱t ɛ nhiam. Ba̱r kɛnɛ ja̱ŋ kɛ mor ɛ lëë kɛn ciey teni te nhiam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä nyamɛdan ɛ cual i̱ thɛɛrɛ ka̱ny ni Kuoth i̱ cak nuääri Kuoth mi cak nɛy ti cual i̱ bär. Ɛ ɣöö cän Kuoth dee bi lem kɛ ɣöö Kuoth Nhial Kuoth mi gɔaa. Cɛ dee wä ri̱t kɛ riet dɔ̱r mi nyamɛdan la. Dee riet la ram pel wi̱cdɛ kɛ ɣöö ci Kuoth i̱ cak pɛl. Cɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kän na lät kɛn bär kä yɔp bi jiääk di bä duth kä gaat nuääri kä cä bä ni kɛn. Ɛ la bär ca kɛ jiɔk ɛ politician ni kɛn la bi kɔr wa tuɔɔk duel gɔ̱r kä lo̱k kɛn ɛ bi gaat nuääri bɛ gɔ̱r. Ciɛ mari mɛ näk na kä South Sudan ni. Ɛ Riɛk Macar mɛ lɛ na näk rol buny mɛ ci lɔcdun caŋ kɛ liwäni. Ŋot ɛ jɛn yiëë Riɛk Macar ci rol buny bɛ däk ɔni. Komi kɔn guic kɔn rɔ̱dan te thil gua̱m gɔw kɔn cin kɔn do̱r mi cɔal Nuɛr. La gat Nuɛr a tuɔk a duel gɔrä nikɛ cien lät gat bärkɛ, cien lät gat bärkɛ bɛ cien i̱ di̱t bɛ kä tuɔk. Ala yɛn dhɔr i̱ duel gɔrä bä lar yɛ video nɛ mɛ guɛ jɛ guay yɛn gal la gat Nuɛrä. Ala bar mi cɛ ji̱ ɣöö bɛ ko̱r bɛ tuɔk pim ni ɛn i̱ gɔaa kä riŋ ni wär kä director. Bi wä jiök ni wä dhol ɛmɛ tɛ cäŋ tuɔɔk ko̱r rɛy ko̱r. Mi la bɛ ben jiäk kɛ la dueerkun ɛ wä gat ber bɛ ji̱ tuɔɔk mi jiäk a rɛy kiliath ɛ gua̱a̱mani bɛ ŋuɔ̱ɔ̱r lɛl bɛ jiɛn bɛ wä kä director kɛ kɛn ji̱ gueer in di̱t. Nɛy leny na kɛ guäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛn ji̱ lom ɛ diaal in la cɛy tɛni ɛ kɛn bär pua̱nykiɛn. Kɛ ja̱ŋkiɛn kɛn. Ɛ kɛn wi̱i̱ yɛn ɛ tämɛ däk kɛn dhɔran kɛ bär kɛ ja̱ŋkiɛn kɛn. Ni ɛ buar di̱t ɛ pan ɛ ca ku la̱t kä yɛ. I̱ bär jiɛn kɛn wä kɛn ma kɔt cua̱th. Ɛ buar mi di̱t mi ni̱ni. Koc ci Nuääri jiɛn. Cikɛ dual kɛ nɛy kɛ ko̱r ɛ nɛy te kiɛn kuɔ̱ny nyɔk ni kɛ cuänh pa̱ny. Ci mëë cu ben jiɛɛn ruɔ̱ndan ɛ ruec gui̱dɛ dan ɛ cual i̱ Makuei kiɛ cual i̱ ŋu, cual i̱ Dhäŋ Kuei. Cu ben jiɛɛn cu ka kɔn i̱ cɛy ni juɔl. Ɛ bi kɛn kɛ nyuuth ni kä media gua̱a̱ cɛy kɛ piny thi̱n. Kä cu gan ra cɛ lɛ ŋu. Ciɛ ma̱ri. Ŋut dɛ bä daa tɛm mi wa bɛl na tëëdɛ bɛl yɛ wun mi cuarɛ ŋuac car bä. Ɛŋu bi kɔn luäŋ a lät kärɔɔdan ɛ kɔn ɛ di cual i̱ Nuäärɛ. Ca bɛlkun ciɛ yɛn ji̱ Gambɛl wun i̱ ce̱tkɛ yɛ. Kä cɛl mi cia rit. Ca juɔc kɛ yi̱täŋ ca waradun kɛl gak rɛc a bär ca mundun näk. Yɛn Nuäärɛ kä cɛl mi cia rit ca mundun nyɔk a näk a Makɔt. Kä cɛl mi cia rit bikɛ cop Puɔl Dɛɛŋ ɛmɛn ni a nuäth wundan cia bi ti thi̱n. Mɛn ni ma ta̱a̱ rundan cia bi ti thi̱n bä. Jɛn ɛ wandan näŋ rɛy luaak Kuɔth kä cu yɛn ɛ ben cak kɛ jɛ ben näŋ na tɔnɛ. Kä näŋ naan ɛ bɛr. Wut ben raan mi cɛ yɛ ku näk ciɛ mɛ ci na ku jiɛɛn kä yi̱täŋ la ya jiök ɛnɛ. Bia jiök bia nɛn. Ku jiök giɛlɛ la ya jiök ɛ bia la̱th dee tetdɛ nɛ mɛni. Kä cia la dee tetdɛ dɛ nyɛ nɛn wa gaatkun tuɔɔk ɛmɛ rɛy duël gɔ̱rä. Ci gaat Nuäärä bä gua̱a̱r. Kä lätdɛ yɛn. Lätdɛ yɛn ni kɛ thokdun ɛmɛ ni yɛn gaat Nuäärä kä Gambɛl. Ɛ wi̱ni mi Kuoth kɔn wä jiɛc raan ci nɔ nɛ Kuɔth kɔn Nuäär thiec yɛn ɛ kɔn. Ɛ wi̱ni mi Kuoth kɔn wä jiɛc raan mi Nuäärä gaŋ yɛn wun Nuäärä ko̱o̱m ɛ ciek cɛ ruec. Jɛn in a nɛn kɔn mɛn wä lɔcdɛ la käny ɛn raar kɔn ci nɛy nhɔk ni ruacä. Ɣöö ci do̱r te do̱r cɛ dee te yakä kä tiɛɛk kɛ dee nɛy ti bɔw ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti Kuoth cak dee wec gua̱ndiɛn guic. Kä do̱r ja̱a̱dɛ yakä. Cieŋ ca lat ni jɛ tämɛ kä Gambɛlɛ cua gaatkun cua kɛ näk dup. Gaat cua kɛ näk dup cua yɔ̱t kä yɛn puɔl in dhi Nuääri kä Gambɛlɛ. Ɛn ɣöö tiɛm mi cä tuɔɔkä tämɛ ci nɛy gaatkun näk gaatkɔ dee kɔɔr yɛ riöp raan ɛ bi tööl thi̱n ɔni. Yɛn puɔl in dhi Gambɛl in yɛn ɛ yɛn Nuääri. Riöp raan ɛ bi tööl ɔ. Ai kä dee riöp ta̱a̱ tööl i̱ baba ai yiëë riöp ŋa̱t dee kulɛ tööl thi̱n a ba kä ka̱m yɛ. Nɛy gaatkun gaŋ in ɛ gaat Nuääri bi ben ɔ nɛy tiɛɛp ber gaat Nuääri kɛ Nuääri ti puɔl in. Kä ŋuɔ̱t lat kɔn ɛ dhɔn Nuääri ti kɛ luth. Ka luth te kɔn ci nɛ kɔn nhial kan ŋa̱c. Ala do̱r yɛn la cuk ɛ di. Do̱r puɔ̱nyɛ mi ca jek ba kuany. Yɛn la ba kuany di. Ɛ jɛn tu kuany do̱r nɔmɔni kä jɛn jiäk do̱r nɔmɔni. Kä jɛn kueth dho̱r in di̱i̱t nɔmɔni ɣöö ci do̱r cɛ tekɛ buar mi di̱i̱t. Ciɛ mɛtdan ba lar ɣöö mɛt ruec wut mi cual wä muɔt kɛnɛ cäŋ kuey. Cua bɛl cua kɛ ca yiɛɛr. Cua dɔŋ Nuäär diaal cua kɛ yiɛn kä thiecɛn. Cua ŋa̱n tëë la cɛ ka̱m kɛ raan mɛtdan ɛ cual i̱ ŋuni. Ŋuɛn ber ŋa̱n ti kɔn cua kɛ luɔc rɛy ni kɛn diaal. Ti la na gua̱r kɛ kɛ. Cua kɛ luɔc rɛy ni kɛn diaal cua kɛ cany wä kɛ luɔc kɛ rɛc cu mat jiɔk ni cɛn go̱r tɛm kuey ber ŋa̱n kɛ cany. Kɛ cany ni kɛ jɔk luɔc rɛc. Ɛ te ba wä mëë cɛ wut mi cual i̱ Gatluak Ruɔ̱n mëë cɛ bi ruic. Cua Makɔt cua ben päl kɛ ciöt Gatluak Ruɔ̱n. Ba wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn te a bakɛ ben päl kɛ ciöt Gatluak Ruɔ̱n. Ko̱n na la ka kuën kä kuäär in ci ruëc. Jɛ la ka kuɛn wi̱i̱dɛ mɔni. Tiɛɛkɛ mi gɔaa mi ca kɔn liɛŋ ni ɛ wut. Yiëë mɔ te mɛ cä bi rɛy dhɔaaran kɔn Nuɛrɛ kɔn diaal ce̱t. Ala wut ɛmɔ tëëkɛ wut mi jalap mi wat te wi̱c. Ala wut jalap ɛmɔ jɛn ɛ raan business dä. Cɛ ti diaal yɔ kɔn ti ro̱o̱l ɛ jɛn lät kɛ jɛn, lät kɛ jɛn kɛn ti diaal lät kɛ jɛn ɛ da̱k gaan wä rɛy jek ɛn diaal ci ka nyɛn kɛ. Ci wut ɛmɔ rɔ kuany ɣän ma mual ɛ rɔ kuany diɛ wä te a wec gua̱a̱r wec Nuɛrɛ mi di̱i̱t ɛ kuany ŋa̱ la kuäärä. Moc yɛn ɛ kuany ɛ la kuäärä ɛ wut ɛmɛ bä juɔ̱cni piny. Kua kɔn ti cikɛ dee bin thuk jɛn te yɛn thi̱n. Cua wee thuɔ̱k ma mual diaal ba ji̱ kuany ɛ la kuäär. Mɛ cua ŋä kuany ɛ la kuäär ɔ cä ben ɛ la kuäär. Ci ŋu tuɔɔk? Cieŋ ɛ dan ɛ kuany ɛ jiɛ wut ɛmɔ ɛ wa cuɛ ben kɛ täk dee da̱ŋ bäkɛl. Ti rɔm ti ci buuth kɛ kuaŋ te ni kɛn piny baaŋ. A cɛ wä kuäär. A ti di kɛ nyɛn kuäär. Kuäär mi cɛ kulɛ ben kä ji̱ ŋa̱t dee ji̱ nyuɔ̱ɔ̱rä kä kɛn kɔn ta̱a̱ jiɛ dee ji̱ nyuɔ̱ɔ̱r tɔ̱nɛ. Ti di kä la la math ca inɛ diaal ben kɛ jɛ. Ci wec gua̱n kɛ li̱w cɛ ben ɛ. Cɛ Ci na ben math ɛ kua̱a̱ŋ, ci na mi̱th ɛ kuan, ci ram mi wä dhɔr. Bakɛ dee yɛ rɔ nyɔk luth mi bakɛ ɣɔaa kɛ yio̱w. Kuäär ja̱ŋ. Te tɔt te kɛ nyiɛn kuɔ. Wecɛ mëë duŋdu cäŋ tiɛ jal a bɔn jɛn yɔ dɔ̱ŋ thil mi da̱a̱ kɔt kɛ jɛ. Bɛ cu kɔt kɛ ti̱ti̱ni. Yɔ lɔc nyuäär nɔmɔ lat kɛ tɔ̱rni ci juri kɔ̱kiɛn. Cɛ wa kä ca jɛn cuɛ jiök dɔ kɔn cɛ kɛ ruɔny kɛ jiɛk. Mëë ci na ku teni kɛ pay. Ca jiök ŋak. Ma mual diaal. Kä mëë ca jiök ma di̱n in ɣöö ji̱n mi ca ji̱ kuany ala kuäär wut ma jiɛn. Ŋu ŋot kɛ wut ma cinä. Cuɛ na kulɛ jiök i̱ yɛn ɛ wec gua̱a̱n ɛ bä la̱r yɛn. Kɛn tek dee tëë ŋun yɛn ɛ buŋ ŋun diɛn pan kä jɛ. Kɛn kuaŋ tëë math yɛn kɛ ɛ jɛ ram mɛni. Ɛmɛ yio̱w dee ko̱r i̱ yɛ kä kɛ ɛ jɛ ram thilɛ gua̱a̱k wëë thi̱n. Nɔmɔ jɛn tëk. Dee nɛ kɔn jiɛt ɛ wi̱i̱nikiɛn thil mi lar yɛn ɛ yɛn kua̱r Gambɛl. Ɛ ba wec päl kɛ duŋ köör wala na makä ni ciɛŋ. Ni ti mäŋ na bä kɛn wi̱c ji̱th. Tɔ la ɣal wa makä rɔ ni wi̱i̱nikiɛn. Ba kɔ dua̱ny mac ni kɛ wäär. Nakä gaatkiɛn. Kä yɛn kua̱r Gambɛl ɛ yɛn läŋu. Nɛmɔ mi go̱o̱r thiecä kä yɛ. Duni ɣöö yɛn nyiɛŋ te duël gɔ̱rä. Ku gua̱r wi̱ni gɔ̱r wi̱ni. Gat bärɛ ɛ känɛ ji̱n cäkä kä tuɔ̱ŋni cäŋ dɛkä. Ɛn mama mual diaal ɛn ta̱a̱ kɛ cak cak mi dee wä rɛy ni jiɛ cuk kä tɛw ci raan dee lo̱ŋ rɛyni. Ci ciek bä dɔ̱k ɣɔn bä wä dee ŋä cäkä wä. Kɛn men juɔ̱ɔ̱r diaal ta̱a̱ dhuaat kɛ lɔ̱ŋ. Ci ciek kä dee cäkä kä. Dee nɛ lan kä duɔ̱ɔ̱p bä go̱o̱rɛ. Ɛ kuäär mi jɛn ɛ wiɛn ɛ pɛl kä dee wä pɛl nɛ kä. Gua̱l anɛ mɛ kän a kän mɛ gak raan cieŋ cieŋ ɛ cä gak raan cieŋ ɛ dan. Ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö ciek mɛ mi gula tëë kɔn ti diaal lat ɛ kä muɔŋ ɛ gula gua̱n gula gak. Kɛ ji̱ raan jiäkni ɣöö gak ni duer. Mi gak ni cuɔ̱ndu kuɔn diaal te nhial la jiäk kä mi cuɔ̱ndu jɔɔc inɛnɛ ɛ thia̱k. Ɛ cɛ rual. Ca tëë wi̱ni. Ja̱ŋ jɛn ɛ nyaadä. Ɛnɔnɔ. La jiäk kä mi cuɔ̱ndu thia̱k inɛnɛ. Ɛ jɛn dee mat kɔn nɛ kuɔn nhial tin gɔw. I̱ wee cieŋ ciɛ mara ca dhɔl. Ca kɔn dhɔl ja̱a̱ŋ gua̱a̱mɔni. Ca nyɛ ka̱n thar ca ji̱ jɛnɛ. Dee ci minut ɛ. Kula. Dee ba. Dee ba. Bi thaar. Ɛ ku ca jɛ luɔc jɔk. Bä wä lät. Ala ɣöö jɛn ɛ kɛn ti go̱o̱r ɣöö dee kɔn ben com kɛ kɛ. Kɛ wä ki̱n mi cärä kɛ wä ki̱n ɛmɛnɛ ɛn wa lät. Thil ti ci kuäär Yecu kä tiɛm rɛydä. Ɛ jɛn ɛ jiök yɛ mɛtdan ɣöö ɛn Jubä nɔmɔ mi wä na ci na la wä ci na rɔ rialikä. Ŋuɔ̱t ɛ jäl kɔn yi ca kɔn kam thäk dee diaal ya kɔn kam yio̱w diaal a jiök ni ji̱ ben ti tekɛ yio̱w kɔ. Bi yio̱w bi guur yɛn wä jɛ gɔ̱a̱n an bi kɛn wä guur cɛn. Duŋni ɣöö yɛn gaat Nuäär rɔ. Dee bä yɛ kälo. Duŋni ɣöö yɛn gaat Nuäär diaal bia kuɔ jɛ gua̱a̱ bia wä jɛ cɛn ɔni. Mi gua̱a̱ kɛ yɛ kiɛ jiäk kɛ yɛ bia kuɔ jɛ kɛ kamdun yɛn ɛ kuɔthun. Kuɔthun yɛ kuɔ gaŋ la jɛn canɛ yiec ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö dee jiök ni ɣöö yɛn Nuäärä kä tin gɔw kɛ thuɔ̱k ɛn thuɔ̱k ɛn thuɔ̱k in a wä kä thuɔ̱k ma kɔn luɔc jɛ cɛn. Luɔ̱nyɛ kä ma kɔɔdun. Yɛn Nuäärä kä tin gɔw luɔ̱nyɛ kä yi̱ täŋdun. Ɛ watdan ni kun kä ca wuɔc jɛn i̱ ci kɛn la te ci rɔ liak liak ni ɣöö mun ci nɛ inäk. Ca mun anɛ ca luny i̱ täŋ ca mun anɛ ca kɛ luɔc kä ma kɔɔd. Tëëkɛ din mi gɔaa mi ca cak ɛ wa yio̱w ma kuey ɛ buɔt dɔr gaŋ wi̱du dee kamdan kɔn Nuäär kɛydan ka nyuak yɔk kuey ɛ. Min bɛ lar yɛ ram kui̱ ɛ wa ram dual ɛ wa cɛ cieŋ dee gaŋ. Ɛ buɔt dɔr i̱ cuarɛ bäl kamdan ŋuɛn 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 kamdan ka nyuak. Ɛ wa buɔt dɔr i̱ cɛ buɔt ji̱ cɛ gɔr. Ɣöni wuni ŋɛny ŋɛny. Ciɛ mi dee kɛn ŋɛn i̱ kɔn i̱ cual i̱ ciɛ rɛŋ jɛn pek wuni ciɛ rɛŋ tɛl lɔcda kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Kɔn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw a tuɔk kɛ ni kä Bentiu bä Pangak bä kä lɔ Nuäär bä dhɔr ji̱ käny i̱ te kɔn thi̱n. Rɛ̈ɛ̈ŋ ma ya̱a̱r. Gul ji̱n ɛ wut. Ci mun ɛ gaŋ. Guiɛ ciɛ rɛŋ la kula wa̱ jiɛn i̱ ciɛ ja̱a̱n ni ɛ thɔŋ ɛ bakä kulɛ bä luäk. Te nɛ kɔn diaal tekɛ ni ɛ wanɛ mɛni. A riɛŋ mi di̱i̱t. Buar ti dee liël ti a bi kɔn a kam muuni ti a ba cec kɔn a kuäär Yecu ni. Ɛn ɣöö mɛ yakä do̱run mɛ dan kä ji̱n kuäär cu iŋu lɛl ɛ cua̱n nhɔk ni yio̱w. Kä mɛ yakä do̱run mɛ dan cu iŋu lɛl ɛ cua̱n nhɔk ni kuäär. Kä mɛ lat kɛ thuɔ̱k mɛ dan ɛ cä do̱r kä cä do̱r kuɛ li̱th. Kɛ ti ba wä cec kɔn guic kɔn ɛ ti ni ciɛ ti thia̱k thia̱k ci kɛn thia̱k. Ɣöö kuany kɛ ji̱ bi do̱r gaŋ ni ɛ nath in di̱t in ca ku deth kä thiec jɛn kɛɛliw kɛ kac, ca deth kä thiec jɛn kɛɛliw kɛ kac. Yɛn gaat Nuäärä yɛn rɔɔdun ɛ ɣɔɔr. Kä mi raan i̱ wëë kui̱ yiëër ɛmɔ te kui̱ yiëër bär ɛmɔ dee ja̱ŋ jiäk kui̱ yiëër bär kä dee muɔrleni jiäk kui̱ yiëër bär kä dee bär jiäk bär piny calɛ. Ɛn tɛ̈ lɔcdä kɛ wecda mi di̱i̱t kɔn ji̱ South Sudan. Kä mi rol buny da̱a̱ dee liak thi̱n ɛ raar rol buny mi kɛn ɛ car agɔŋ. Kä ba mɛtdan kä ŋa̱t. Kä South Sudan la gat mi tɔt cä ben dap cä ben rol mɛ ŋuɔt. Gat kä diaal kɔn gat Ethiopia tɛl lɔcdä kɛ Ethiopia ni kä wut ɛ cɔal ma listen. Ɛ bän kɛl Mariam bän kä Doctor Abiy ɛ kualɛ ben rol mɛ ni kɛ tɛtdɛ kɛ jɛ ram mɛ bän nyɛn kɔ bän tany Doctor mi gɔaa wut ɛ cɔal Abiy kuäär mal puɔth jaa jieny ɛ tëk. Kɔn ni cäŋ dan ɛ cɛ ben wi̱i̱ kuamɛ cɛ kuäär mɛ cɛ jek cuɛ dup diaal cuɛ kɛ luny ɛ lɔr. Duɔ̱p ɛ Kuoth Nhial ni tëk rɛp Doctor Abiy ji̱n wut mi gɔaa lɔ̱ŋ. Ɛn bä tëë gatdä mi tɔt bä mi bä poth bä gatdä mi cɔal i̱ Pilpilu. Pilpilu jɛn ɛ wut mi gɔaa lɔ̱ŋ. Ɛn bä lat kɛ thoŋ Nuäärä. Pilpilu Kuoth Nhial ɛ ji̱ puɔthɛ ji̱n ti̱i̱t ram ti gɔw di la lätdi. La gatdɛ moc kɛ muɔrɔl gua̱nh kɔn diaal la guɛcɛ kɛ ci̱n ti kɛ ca̱p gɔw la̱t kɛ la ka guɛc kɛ lɔc nɛn diaal la tɛthɛ duel walɛ ci nɛn cin gatdä bi rɔ jiɛc ji̱ nɛn ni kɛ ciöt Kuɔth. Kɛ ci dhɔrun yɛn ji̱ Ethiopia ciɛ kam nhial kä la̱t ɛ go̱r Kuoth Nhial kɛ. Ɛ ram mi ci rɔ ji̱ la gua̱n ram ni ba nyin ku lɔ guic nɛn ti kɔ̱kiɛn. Ɛ Kuoth Nhial puɔth gatdan ni Pilpilu mëë kɔn ɛn cieŋ ɛ te duel wal. Ɛn bä cä mucdä bä cä cop. Cä mucdä cop muc tɛth kä luaac muc dapä. Kuoth dapä da kɔn män. Kɛ yɛn gaat diaal tɔ̱ kɛ yɛn gaat kɔ. Ini wec mi nhɔk ɣöö bɛ maar ala ji̱ Ethiopia ala buny puɔ̱ny kɛ thilɛ kɔn riɛk kɛ jɛ. Wec kɔn rɛ jiäk ala nyuɔ̱n kɔn do̱r mi cɔal Nuɛr. Wec nan kap kɔn ɛ kɛ dee raan. Duundɛ ɣöö na mi thil yɛ mar ruac kɛl ba yɛ cieŋ ɛ jiäk. Mi met yɛn kɛl ba yɛ nhɔk. Nyiɛ ɣöö cua yɛ dhɔt wut bunyä mɛ daan. Cuɛ bä län ɛ kɛ hotel ɣöö min thi̱n ɛn ɛ kɛ kuän mɛ cɔɔk kä Africa ruɔ̱n ɛ daan. Cɛ ben gɔ̱r i̱ Gambɛlɛ la ɣöö tiɛ kɛ kam ŋɛ guic nan cɔal i̱ piathɛ kɛnɛ tiɛ kɛ kam piathɛ kɛnɛ mi cɔal i̱ Arath Ki̱i̱lɛ. Tiɛ mar wi̱i̱ cɛ kɛ la pa̱r wi̱i̱ jɛ. Tiɛ kam piathɛ kɛnɛ Arath Ki̱i̱lɛ jɛn tiɛ thi̱n ani kä gɔ̱a̱ŋä daan ɛn mi kulɛ wä kä piathɛ. Kɛ jiɛn kä Arath Ki̱i̱lɛ. La ciek kɛ ŋa̱t i̱ dam mi ci nɛ kɔn te ci nɛ kɛ yu ɛn mi te nɛ cin kɛ kɔrɔ mi ji̱th nɛ guamɔnɛ. Ɛlan mi cä ben cä ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ca gɔ̱r hotel la ca gɔ̱r kɛ ciöt Gambɛl. Ti ji̱ nɔ yɛ Nuɛri. Gambɛl ɛ ciöt ŋa̱c ci ciötdun. Kä wut ɛ dan ɛ ci tuarɛ kɛ thoŋ wek ni kɛ thoŋ Nuɛrä kɛ gaat Nuɛrä kɛ ɛ te music ɛ ca jal ɛ wi̱c muɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw ɛ te thilɛ di kui̱cɛ. Ŋa mëë ŋi̱i̱cɛ nɛ ni gaat Nuɛrä mëë ŋi̱i̱cɛ. Ciɛ ma̱a̱ri Nuɛri kɛ nɛy ti gɔw. Miɛri kulɛ ja yak kɛ tet kɛ mun mi la duŋdun. Luɔcɛ ma̱a̱ri nhɔk rɔɔdun. Mi ji̱ ram mi guɛl läŋ bakɛ pal kɛ ciötdu bi wä tɛth ɛ gua̱a̱r ni guɛl tinɔ ni. Kɛ mi ji̱ ram go̱o̱r ɣöö bi mat bia jal kɛ la gaat Nuɛri kä kap rɔɔdun la thi̱r kɛɛl ni. Kɛ ca wä kɛn jɛn da̱ŋ diɔ̱k mi ca kɛ mat thil ram dee kɛ luäŋ ɛ to̱l. Jɛn ŋuan mi ca kɛ mat thil ram dee kɛ luäŋ ɛ to̱l. Ciɛ ma̱a̱ri ŋa̱c ɛ kueth mi dee wec mi di̱i̱t mi dee jɛ wä kueth kɛ ciöt ram kɛl kä ruaadɛ. Ɛn ni Kuɔth Nhial puɔth yɛ gaat kä nhɔakä yɛ kɛ ciöt ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial pal kɔnɛ. Ci lɔcdä tɛth yɛn gaat kä diaal ti kua bä tini. Ba bi lan ti ci gɔw bä kiɛ lan.